АллахӀе дӀало массо а хӀума муха кхета деза. Делан кара дӀало бохург ду, АллахӀна тӀе болх била бохург ду иза. «ومن يتوكل على الله فهو حسبه». Шен болх АллахӀна тӀе биллинарг вуй, и кхачамбо цунна ницкъ. Масал даладо ас. Цхьа вукху дан гӀерташ, вукхо, юккъо, ца нисло хьан иза. И дан гӀерта, я, доӀа до, я АллахӀ, ас хьан динчун реза ву-кх, хьан кара дӀаделла-кх ас олий. АллахӀна тӀе товш-кх хьо. Сайн далуш дерг хӀара бахьанаш дина ас, кхин соьга хӀума далуш дац аьлла. И бохург ду-кх иза. Муьлхха цхьа хӀума дан гӀерташ валахь, бахьанаш делла ду ахь, бахьанаш деллачул тӀаьхьа юха АллахӀна кара тӀе билла болх. Ши хӀума цхьаьна хила дезаш ду ахь. АллахӀна тӀе болх бина бахьанаш ца лелош, тӀегӀерташ чохь вижина Ӏен мегар дац. Цунах таваккул, цо таваккул олу цунах. АллахӀна тӀе болх биллина бохуш дийцар. Биллина моттар шена. АллахӀна болх тӀе муха билла? Бахьанаш делла дой? Цул тӀаьхьа АллахӀна кара дӀало-кх, доӀа до-кх, я АллахӀ, хьан кара дӀаделла-кх аса. Чекхдалийта аса. Олий. Пайхамар суде гӀазотехь массо а кечамаш бина, массо а эскар дӀа а гӀиттина, и дикка шаьлла. Кхин дан хӀума дуй кхузахь, кхин цхьа бахьана дуй кхузахь леладан? Так. Цул тӀаьхьа шен чу вахана, шен четар чу вахана доӀанаш дина. Бахьанаш леладо, тӀаккха болх АллахӀна тӀе билла. Шиъ цхьаьна хила дезаш ду.